Nungguin Nyak Ipih. Kagak ada. Bajunya dicuci. Gua lakinya. Nama gua Ocih. Iya. Si Ipih tuh bawel banget. Bener dah gua. Sebel banget gua. Nyalain mulu. Bener. Apaan aja dah gua marah. Aduh. Pokoknya gua salah mulu dah. Ngasih duit 25.000 kurang. Padahal penghasilan gua 15.000. Lah gua tiap hari nombok ceban. Gimana dah? Aduh, puyeng dah punya bini kayak gitu. Salah mulu kayaknya. Kerjaan gua serabutan itu. Apaan aja dah gua serabutin gitu. Suruh ngecat ya gua ngecat, suruh ngaci ya gua ngaci. Kadang gua gali sumur, gali kubur, gali lubang tutup jurang. Semuanya udah gua kerjain. Yang penting duit. Sehari kadang dapet 15, kadang 20, kadang-kadang nggak dapet. Ya yang penting keluarga senang, ya kan, hidup enak gitu dah pokoknya. Kalau mau nyumbang ya nggak apa-apa sih, gua terima. Si Ipih noh bawel banget, minta duit mulu, puyeng gua. Nah, besok-besok dah gua ceritain lo gimana nih kelakuan gua, ya. Tungguin dah, ya. Dah, pulang dah, pulang. Oh, corona banyak nih, ya.